uMthatha wawusakwaziwa njengekomkhulu lephandle lasaziwa ngeTranskei ngaphambili, kodwa ngoku sele ithathwa njengedolophu apho kuqhuba khona ulwaphulo-mthetho. Bane abantu abaxhole kule dolophu: uCwenga Ndungeni oneminyaka 25 nomhlobo wakhe oneminyaka 21 abakafunyanwa kunanamhla oku. Masincedise amapolisa, sihla sinyuka sikhangela forensic, hayi abafumaneki abantu. Akunandanga noma silele akubushi ubuthongo noba siyatye angilini ukutya sihleli ngaphandle komntana insuku ezingaka engafumaneki. Kwesinye isiganeko sokuxhila uNomvuzo Masiso neqabane lakhe baxhilwa kwinyanga ezintathu edlulileyo abakafumaneki nanamhla oku. Sixelekile ngalento yokulahleka kadadewethu ongumama kwintombi yakhe. Kuze kube namhlanje akabikho ntobazanayo ngaphambili ebambekayo, loo nto isenza uba sinxunguphale. Amapolisa athi yasaphanda. Sizamile ukhangela singamapolisa sibambisene noluntu lwalangingqi yaseMthatha kwindawo ezohlukahlukeneyo. Siyaqhubeka ukuwaphanda la matyala asikabafumane ababalahlekileyo. Phando lwethu luyaqhuba. Ukuxalathelana kwabantu abasiwa ngaphandle kule dolophu kwenza kube nzima kakhulu ukuba amapolisa aqhubisane nokuthutyeleziswa kwabantu, ukuxhilwa, ukudlwengulwa nokubulawa kwabantu apha. Dinkululeko Nyembizo, Iindaba ze-SABC, eMthatha.